koleg minis, le PPS, le prezidan du District Council de Moka, le prezidan e manm de RDA, tou bann distinge zinvite e tou bann abitan ki finn vinn a sa inogirasion la zordi, mo dir zot bonzour e mo swet zot labienveni. E biensir, li touzour fer mwa enn gran plezir, mo bizin dir doubleman plezir pou vinn inogir sa koneksion ki pe fer ant Verdun Bypass avek Saint-Pierre Bypass, parski premierman, li tom dan nou sirkonskripsion. Donk, mo pe koz o non de mo kamarad Leela Devi Dookun-Luchoomun e Yogida Sawmynaden. Donk, pou dir ki mem nou ere ki, vwala, ena ankor enn lot gran devlopman ki pe fer. Me osi ere parski li pa enn devlopman ki pou benefisie selman bann abitan de la sirkonskripsion. Li pou benefisie tout lapopilasion morisienn ki sirkile e ki pran zot veikil pou bouz depi enn parti de nou pei pou al dan lot parti de nou pei, sirtou bann seki pou sorti dan Lest e ki pou kontourn le vilaz de Verdun pou al ver Ebene oubien pou al ver Port-Louis. Sa, kouma nou trouve, sa sime la, li pran depi Alma e li donn enn akse direk a lotorout de Terre Rouge Verdun. E lor la, ena enn flyover de apepre 1.2 kilomet, donk, ki travers lotorout de Terre Rouge Verdun. Alor, mo bien kontan ki nou pe konplet zordi, nou fini konplet sa deziem faz de sa proze la, nou ti vini pou premie faz. E mo trouve travay inn al bien vit. E mo bizin dir ki zordi bann otomobilis, donk, pou kapav evit sa de esanzer kot zeneralman noumem nou sirkile regilierman, nou trouve ki kantite konzestion ena, ki trouv a Réduit e ki trouv a Verdun. Sa larout la, li pou ed bann dimoun grandman, parski trafik pou vinn ankor pli fluid e nou pa pou perdi boukou letan dan nou bann mouvman, res bloke. E sirtou, mo dir sa par rapor a konsomasion lesans, diesel, parski tou bann seki ena bann veikil, e mem bann seki pena veikil, me ki vwayaz mem par taxi, kone ki kantite parfwa nou bizin pas nou letan lor sime, dan veikil, e donk bril karbiran. Donk, sa deza pou enn lekonomi. E enn lot lekonomi, li pou bann propriyeter de sa bann veikil la, parski kouma nou dir, pli nou servi enn veikil, pli so lavi diminie, donk pli nou servi li dan enn fason pli efikas, donk pli li pou meyer pou nou tou. Apre, ena mwins risk daksidan, parski se bann larout modern ki pe fer, bann standar modern, e ankor ki nou pe bypass le vilaz de Verdun, la osi, donk, ena mwins risk pou bann abitan de Verdun. Selman, mo bizin dir enn zafer. Ena enn de nou bann dimoun ki nou kone dan Verdun, inn dir mwa, be la, tou sa trafik ki nou ti abitie gagne la, la, nou komers petet pou diminie enn tipe par rapor a bann dimoun ki ti pe abitie arete, ti pe aste bann zafer. Be ki ou le, dan lavi li koumsa. Nou fer progre, nou fasilit latas pou otan de bann otomobilis. Anmemtan, nou pe dir ki ena sa, nou konn sa bann trafik ki abitie ale lor larout kot Vilaz Verdin. E donk, li enn ameliorasion an term de risk pou zot, me bon, nou swete ki lerla Verdin kapav fer inpe plis piblisite pou ankouraz bann dimoun vinn fer enn tipe biznes, inpe komers laba. Apre, ena enn kiksoz ki mo kone tou bann sofer pou dakor avek mwa, se le stres ki nou gagne kan nou kondir. Hein? Bon, momem, avan mo ti pe kondir, aster mo nepli kondir, me bon. Me mo konn, mo kapav dir zot, mo apresie le stres de selwi ki kondir mwa. Parski kan ou pe ale, ou dan trafik, ou bloke, ou pe bouze, parfwa pous par pous. E non selman ki oumem ou strese, dimoun ki ar ou la osi koumans dir, "Oh, be wi, koumsa, sa vites la, me kan nou pou arive?" Alor, tousala, li inportan sa, parski nou pa realize, nou panse ki, koumadir, wi, me bann fer enn larout zoli, devlopman, me li kontribie boukou dan lavansman pou noumem e dan kalite lavi de lapopilasion. Alor, gouvernman pe depans boukou, boukou larzan. E mo krwar tou dimoun pe trouve sa kantite proze ki pe fer, le minis inn dir, atraver lepei, 450 milion de roupi ki'nn depanse. Donk, mo pa pou donn bann detay lor sa proze la, me se boukou, boukou larzan pou nou fer de sort ki Moris kontigne kapav gagn enn sirkilasion kot nou pa gagn otan de, kouma nou dir, konzestion routier. Parski, pa bliye enn kiksoz, petet sa osi dimoun pa realize, le nomb de veikil ki pe vinn lor nou larout, sak lane, li pe ogmante. Li enn bon sign, parski li ve dir ki dimoun so kapasite pou aste bann veikil avan tou, li pe ogmante. Savedir dimoun pe gagn plis kas, dimoun pe kapav ekonomize osi. Me li ve dir ki otan de veikil ki vinn lor nou sime, ve dir nou bizin kapav osi amenn devlopman pou ki sa bann veikil la kapav roule dan enn fason otan fluid e otan fasil e avek, biensir, otan de sekirite posib. E kan nou fer devlopman, mo'nn touzour dir a lapopilasion, ena enn kiksoz ki nou met, nou kouma enn gouvernman, ki premie fwa enn gouvernman pe met kouma enn priorite, se lasante piblik, lasante de nou popilasion. E kan nou fer sime, ti pe fer sime depi avan, zot kone, nek koltare fer sime, li kapav zoli sime, wi. Me nou, nou vinn ek enn prinsip ki sak nouvo sime ki nou fer, nou bizin gard enn lane, kouma la ena pou bisiklet, bicycle lane. Parski bisiklet, nou kone kouma nou vilnerab kan nou pe roule ansam ek bann, sirtou bann kamion, bann loto ki pe ale, e ena boukou al a grann vites. Me nou pena motivasion pou ale, pou al pran bisiklet, pou al roule parfwa lor sertenn larout. Alor, nou pe fer de sort ki larout li enn kote, me nou kre enn bicycle lane separe pou permet, e li pou enn motivasion pou ki dimoun kapav, biensir, roul zot bisiklet an tout sekirite. E sa, mwa, mo ankouraz dimoun pou servi zot bisiklet, parski premierman, zeneralman, dan Moris, nou ena enn bon letan, e dezieman, apre, pou lasante, pou nou prop lasante, li inportan. Kan nou pe pedale, be zot pou trouve ki kantite li ede pou ki zot gard zot dan enn bonn sante, parski zot pe fer enn mouvman fizik, zot pe fer enn lexersis. Alor, mo get li bien la, sa bicycle lane la. Mo trouv dan mo papie, li dir li 2 met 55. Alor, mo espere inn bien mizire. Hein? Me antouka, mo pe fek demann mo koleg minis, isi nou pe fer partou la, sa pou zwenn seki deza, nou ti'nn deza konstrir. Me mo kapav dir zot, dan enn lot parti nou pei, nou pe fer enn nouvo larout ki pe sorti depi Wooton pe al ver Flic en Flac. E laba, nou pou ena vreman enn zoli parkour de apepre 27 kilomet, 27 kilomet ki pou rezerve inikman pou bann bicycle, enn bicycle lane. Donk, mo swe se ki, bon, nou bizin realis osi. Nou kone ki bann sime ki'nn konstrir dan sertin bann aglomerasion, li bien, bien difisil pou nou al fer enn bicycle lane, parski ena konstriksion. Dayer, pa zis bicycle lane, trotwar mem ena plas pa kapav konstrir. Telman inn konstrir e bann konstriksion inn vinn preske lor bor sime. Me selman, partou kot nou pou trouve nou kapav fer de sort ki bann veikil roul lor larout ki nou pe konstrir, enn plas an tout sekirite pou bann pieton, pou zot kapav zot marse, e apre, biensir, enn plas kot pou ena bann bisiklet pou kapav, biensir, sirkile an tout sekirite. Alor, devlopman de nou infrastriktir routier, li vreman spektakiler. Mo krwar, ena konbien fwa mo zwenn bann dimoun, zot dir mwa, kan zot pe sorti enn plas, zot pe al lot plas, zot perdi. Parski ena inn mank larout, ena inn pas par isi, ena inn pas par lot kote. Me bon, avek letan nou pou abitie. Me selman, nou, mo bizin dir, nou ena enn plan. Nou ena enn program. Nou ena enn vizion. E mo ti a kontan salie osi le sekter prive. Parski nou, gouvernman, kan nou fer sa bann devlopman la, evidaman, nou bizin later. E dan boukou plas, boukou, boukou plas, nou pena later ki pa apartenir a nou. E etan done ki sa bann investisman la, li kout boukou, boukou larzan. Bon, mo dir, sa proze la, mo dir 450 milion roupi pou realize. Be, ena devlopman de, par exanp, bann smart city. E nou fer enn scheme, le Smart City Cost Sharing Scheme, ki nou fer an 2020. E kot la osi, nou fer apel a sekter prive pou zot kontribie 50% lor kou total de sertin devlopman de bann larout. 50%. E mo salie lefe ki nou deza tom enn lakor, ena plizier bann proze pe fer koumsa. Dayer, nou pe dir zot, pa selman zot kontribie an term de larzan, me, kouma mo dir, nou bizin later, zot ena later, zot kapav kontribie an term de later. E isi mem, ENL Limited inn met a nou dispozision plis ki 53 arpan later, zot kontribision. Alor, mo dir ENL, mersi. Mersi pa selman pou sa proze la, pou zot apor, pou zot kontribision. Dayer, mo kapav dir, o non de bann kamarad isi e District Council osi, hein, nou travay tre bien avek lapropriete sikriyer, avek le sekter prive dan nou sirkonskripsion. A sak fwa kot nou bizin terin, biensir, nou koze, nou diskite, nou gete kouma pou fer bann proze, e zot inn toultan kolabore. Dayer, zot al pli lwin. Zot al pli lwin parski ENL ti'nn donn nou terin pou permet a Road Development Authority plant bann zarb toutolong de Verdun Bypass. Sa osi enn inisiativ bien, bien nob, parski nou pe koz met koltar, nou pe met beton, right? E nou pe dir, nou bizin protez nou lanvironnman, me nou bizin osi konn met inpe verdir obor nou bann sime. Donk, mo bien kontan ki sa proze la, dayer nou ti gagn lokazion et ansam pou ki, mo pa rapel si pa nou ti plant enn pie, mo krwar, non? Ti plante. Mo bizin al gete pie la, ki oter li'nn arive, si pa nou bien aroze. Me vwala, se enn tip de model de devlopman. Gouvernman, sekter prive, nou travay ansam e nou kontigne fer de sort ki, kan nou amenn devlopman, nou anbelir sa bann landrwa la, e nou fer li marye bien avek lanvironnman. Alor, nou pe ena bann gran avanse. E an pasan, mo bizin remersie, mo salie le kontrakter osi, Transinvest, donk, ki'nn fer sa proze la, e kouma mo dir, inn fer proze la bien vit, e taler nou pou get enn kou kouma proze la dan le, mo ti pou al dir dan le konkre, mo prefer dir dan le koltar, kouma li ete. Alor, boukou, boukou proze pe fer. Li bon mo mansionn kelke-zin bann gro proze, parski atraver lepei pe ena devlopman. Kouma leminis inn dir, partou, me bann gro proze ki'nn fini realize. Nou ena le pon de Sir Anerood Jugnauth, ki finn konekte, donk, Sorèz a Coromandel, epi sorti Coromandel, enn larout ki nou'nn fer pou al ziska ver Gros Cailloux, hein. Le Grade Separated Junction, sa pon fer Jumbo Dowlut, ki donk nou'nn gagn lokazion inogire, ki enn mervey, e ankor enn fwa, fasilit trafik dan sa rezion la. Verdun Bypass, le Link Road, La Vigie à La Marie, le Grade Separated Junction lor motorway M1 à Deux-Camps, le flyover à Quai D, Port-Louis, sa osi enn lot infrastriktir, enn lot larout, enn lot flyover ki ed enormeman e deblok trafik laba. Ena lezot proze ki aktielman ankour e avenir. Le Bois Chéri Bypass, le flyover lor lotorout M2 à Terre Rouge, le Grade Separated Junction à Mouton e le Hermitage Bypass. Donk vwala, tousala pe fer pou nou kapav kontigne soulaz trafik e diminie inkonvenian pou tou bann dimoun ki servi nou bann larout. Mo ti pou fer enn lapel, parski fer bann zoli larout, tapi velour koumsa, li biensir fer bann otomobilis bien kontan, tou bann izaze de larout bien kontan, me malerezman, ena tro boukou linpridans lor nou bann sime. Malerezman, ena tro boukou aksidan dan nou bann sime. Malerezman, ena tro boukou dimoun, non selman ki zot perdi lavi betman, dan boukou ka, ena boukou zot blese e zot marke avi lor nou bann larout. E boukou, mo pa pou al dan bann detay, parski mo kapav dir zot, mo get sa bann aksidan la, mo get sa regilierman, preske toulezour. Mo gete ki'nn arive an term de ki bann inplikasion, bann veikil, et cetera. E mo bizin dir, ena boukou, boukou aksidan ki bann dimoun kapav evite. Me neglizans, linpridans, apre ena, mo pa kone mwa, se pa zot lipie pa tous later osi. Sa osi ena. Mo apel zot inpe bann fou, bann fou di volan. Be mo lapel a tou dimoun, seki nou fer enn manier ki nou respekte kod de larout. Nou respekte kan nou lor larout, ki nou bizin kone kouma nou itiliz sa larout la, kouma nou itiliz nou veikil, ki bann prekosion ki nou bizin pran, ki manier nou bizin verifie osi nou bann veikil avan ki nou met zot lor larout. E se poukwa ki mo bizin dir nou, pou tou sa bann dimoun ki'nn perdi enn pros, ou enn kamarad, ou enn konesans, zot, zot pou kone dan ki douler zot ete. E zot kone osi, malerezman, ki dan boukou ka ena sa bann ka la ti kapav evite. Alor, mo lapel solanel a nou tou, ki nou sansibiliz tou dimoun. Sakenn dan zot, nou ena enn devwar. Fode pa ki zis mwa, mo koleg, oubien bann lezot dimoun fer enn lapel, nou tou, sakenn dan nou kom sitwayin de sa pei la, nou bizin fer enn manier ki nou koze, nou sansibilize, nou dir, e nou kontigne fer ledikasion de nou prosin. E pou termine, mo kapav dir zot ki, otan ki mo koleg minis inn dir, dan, mo pa pou dir dan 5 an, parski efektivman nou'nn gagn 2 an de Covid, laperiod de Covid, kot gouvernman pa'nn kapav fonksione kouma bizin, lepei ti'nn azenou, right? Nou kone ki manier frontier ti ferme, nou'nn gagn lockdown, e donk, anou dir ki nou'nn vreman travay dan sa manda la ke 3 an. E dan sa 3 an la, dimoun inn trouve ki kalite devlopman finn ena. Enn sel lexanp ki mo pran, nou'nn fer trin vinn enn realite zordi dan nou pei. E sa premie faz di metro la, kan nou'nn terminn li, deziem faz nou'nn fer, e nou langazman, seki nou ti mete lor plan, seki nou ti prozete, sete pou deservi Curepipe pou al ziska Port Louis. Me nou'nn fer plis ki sa. Nou'nn fer Rose Hill vinn redwir. E dan nou plan alavenir, nou pou sorti Redwir, nou pou pas par Saint-Pierre, nou pou al ver lest de nou pei. Sa, mo kapav garanti zot. Mo kapav garanti zot, parski nou deza ena finansman pou sa. Nou'nn deza fer trase pou sa. Nou nek ena aster pou fer bann prosedir pou kapav alwe le kontra pou ki al konstrir, donk, sa trase la pou al ver lest. Me nou ena enn lot gran proze. Mo pe dir sa, li koinsidans sa, hein, sa proze la, li tom dan, ankor enn fwa, dan nou sirkonskripsion, seki nou pou al fer enn lavil administrativ a Côte d'Or, lamem. Li pou pli gran proze ki nou pei finn kone an term dinfrastriktir de konstriksion. Pli gran proze. E biensir, nou pa pou kapav fer tou enn kou, nou pou fer li par faz. E larezon ki fer nou ti pou fini fer lemetro vinn ziska Saint-Pierre, se parski nou bizin realis. E zot kone, mwa, mo enn Premie Minis ki mo responsab, malgre ki Saint-Pierre mo sirkonskripsion isi, mo ti kapav dir, wi, nou fini fer, nou ti pou inogire kikfwa sa lane la, me nou bizin realis e nou bizin sirtou zer larzan piblik kouma bizin. Lakoz nou bizin enn mas kritik, lakoz nou bizin ki nou gagn otan dimoun vwayaze, savedir sorti depi, anou dir, depi swa Rose Hill, Réduit, vinn ziska Côte d'Or, Saint-Pierre, me nou bizin anklans sa proze de site administrativ la. Biensir, lerla lemetro vini, e donk li bizin viab. Parski nou pa fer metro zis pou fer zoli. Lemetro, li bizin enn proze ki non selman li ed, e li enn sistem de transpor piblik modern, li ed bann pasaze ki vwayaze, me li bizin viab, li bizin profitab. Alor, nou ena alavenir boukou kiksoz ki nou pou anvi fer. Pou ena so moman kot nou pou vinn divan zot, non selman ki nou pou fer enn bilan de tou so bann zafer ki nou'nn realize la, me lerla nou pou dir zot, me vwala, dan prosenn 5 an, ki nou pou al fer osi. Alor, mo pena dout, mwa, ki lapopilasion, zot pou pran le bon semin. E sa sime la, li inpe koumsa, kouma nou fer la. Mo kapav dir zot, li pou sime lalimier sa. Mersi. Merci, Monsieur le Premier ministre. Pour conclure la cérémonie, nous demandons